Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн 2024 ҫулта патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса пурнӑҫлама палӑртнӑ проектсем паллӑ. Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова пӗлтернӗ тӑрӑх 2024 ҫула Пӗрлехи грант фондӗнче 18 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Конкурс комиссийӗ пурӗ 21 заявка пӑхса тухнӑ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ Марина Карягинӑн «Ҫӗнӗ кун ачи» пьеси тӑрӑх спектакль лартма тӗллев лартнӑ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ Петр Чайковскин «Пиковая дама» хайлавӗ тӑрӑх балет хатӗрлесе куракан умне кӑларать. Вӗсене ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама пилӗкшер миллион тенкӗ укҫа уйӑраҫҫӗ. Чӑваш Енӗн вокал карттине хатӗрленӗшӗн Чӑваш патшалӑхӗн академи симфони капеллине Ҫеҫпӗл ансамбль йӗркеленнӗренпе 55 ҫул ҫитнине, Шупашкар никӗсленнӗренпе 555 ҫул пулнине халалласа «Чун кӗввине Атӑлта тупрӑм» концерт программине йӗркелеме Чӑваш патшалӑх филармонине виҫшер миллион тенкӗ параҫҫӗ. Бельканто классик ушкӑна «И музыки прекраснее нет. Лучшие песни о главном» тата Чӑваш патшалӑх ӳнер музейне «Погружение в любовь» проектшӑн пӗршер миллион тенкӗ параҫҫӗ.